Sí, súper fan. Entonces canta el jingle. Bueno, no es la hora del aficionado. No soy un animal de circo. Cántalo. ¿En serio? Canta. De lactosa son las granjas. Mantequilla, queso y leche hacemos. Más animado. Tanto como quieras, todo te daremos. ¡Animado! Puedes observar todo lo que aquí hay. Pues lo que hay. Sí que es mucho en verdad. Bap, shibap, bibidi, bap, bap, shibap. Te lo aseguro, son deliciosos los productos de Periodo. Mejor que la violencia. Odio ese jingle. Me hubieras dicho que me callara.